Нерюнгритааҕы медицина коллеһа Сунтаарга сиэстэрэ идэтигэр 30 киһилээх кууруһу ыытар. Быйыл устудьуоннар үс сыллаах үөрэхтэрин бүтэрэн үлэлэрин саҕалыахтара. Кинилэргэ анар дэҕэ көмө буолар марафон тэрилиннэ. Үс сыл анараа өттүгэр Сунтаарга Нерюнгритааҕы медицинскэй кыһа эмтиир дьыала үөрэҕин арыйан отучча киһи доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр үлэлиир кыахтанна. Үөрэҕи бүтэрээччилэртэн уон биэһэ эрдэттэн сыалланан барыахтаах балыыһаларыгар үлэлиэхтэрэ. Бу үөрэххэ үһүс курс үөрэнэ сылдьабын, үһүс сылым үөрэнэ сылдьабын. Билиҥҥи практикам Токкутанаҕа практика сылдьабын. Онно то араһаны үлэҕэ барытыгар гынабын, вызовтардан сылдьабын, прием пациентов олоробун, ото целевойбун, целевикпин, онно күүгэ тахтаахпын. Уруккаттан бэйэм баҕарар этим, фельдшерин быраас идэтинэн үөрэниэхпин, аны хатабын Сунтаарга арыллан биһиэхэ возможность биэрэннэр илимнерге целевойдаахпыт. Исиһиттэн диэбит курдук, тас не как пациент, а уже как медик билэ сатаатым. Билигин практикабын скорайга ааһа сылдьабын, скорайга ордук үчүгэй эбит. Платно үөрэнэр буоламмын үлэбин бэйэм булунуохтаах бэйэм билэбин. Кинилэргэ уонна эдэр үлэһиттэргэ анаан доруобуйа харыстабылын ааттаах, тутаах үлэһиттэрэ үөрэх, сүбэ-соргу биэрэр сэминээр тэрийдилэр. Манна бастакы көмөнү хайдах оҥороллорун, диагностика сүрүнүн, эмтэнэр киһиэхэ сыһыан туһунан үөрэх буолла. Ону таһынан билиини тургутан квест-оонньуу ыытылынна. Бу ханнык направлениеларга бэйэлэрин үлэлэригэр кэнники болҕомто ууралларын туһунан практически көрдөрөн кэпсээн үөрэх курдук оҥордубут. Бу үөрэх көмөтүнэн улууска доруобуйа харыстабылын орто сүһүөх үлэһиттэрэ төһө эмэ баар буолбуттара кэрэхсэнэр. Наставниктан ананаммын проект курдук оҥоруохха диэн сүбэлэһэн бараммыт бу бүтэрээри сылдьар колледжпыт ити группатын оҕолорун кытары старшай истэлэри именно бу биһи практик орто сүһүөхтэри халайа сылдьар кыргыттарбытын ити түмэммит аҕаламмыт икки өттүттэн көрүһүннэртээммит үлэлэригэр туһалаах буолун диэн уонна наставничество диэн тугун өйдөөтүннэр диэн профессияларын престижин үрдэттиннэр диэн итинник олоҕурмут. Бу тэрээһиҥҥэ доруобуйа харыстабылын үлэһиттэригэр анаан бу маннык быыстапка тэрилиннэһэп. Манна халпыаккалар, дезинфицирующай средстволар, ону кытта антисептиктар бааллар уонна Бу хабыс саҥа веновизор диэн оборудование кэлбитин көрдөрдүлэр. Һэ? Бу буоллаҕына тымырдара көстүбэт дьону тымырдарын буларга аналлаах тэрил буолар. Доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр хаҥа үктэнэр дьоҥҥо үрдээх үчүгэй туһалаах семинар буолан ааста. Тускуана Горохова, Кабельянова, Радомир Сергеев, Сунтаар.